Coucou البنات، أزول الخير كدا ربحك في اللاوان. J'espère que vous allez bien. كي صباح الحمد لله كتوالي مك. بسم الله ما شاء الله، جوجي غير نو غيطيجة بحالي فيدي فنجانتي والقهوة هات. Et voilà mes bijoux kabyles، ان شاء الله بخير. كيف لام كيني صباح الحمد لله. ساره وسيا ça va اختي ديني عاتق شيشين la boutique de ساره غانية elle est ouverte. Sinon, l'autre aussi. Hein? Oups. Elle est ouverte de 10h jusqu'à 19h. Voilà. مرحبا بك تاسلم كنتي كابوني سعانك في مغري وين دينا صحاب هنا في الاون. هذا سميتها تاع كثير ديال 127 rue de Paris à Charenton-le-Pont les filles. Voilà, on a beaucoup, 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 beaucoup de nouveautés, des très, très belles robes qui sont juste magnifiques. Merci beaucoup pour les j'aime, pour les messages que j'ai reçus. Bisous.